Waziri mukuru w'oburendi bw'ime Musike Dr. Matiang'i nigo aboririe omugusigo chamo na kubwatirana eliokonekia buna kwenyorera ribaga ria gisiasa egora omugusi nere nabwente konyora ribaga rioborai. Musike Matiang'i nigali gukwana iga chinsemo chia sengera ime ye bunge ya Bomachoge Chache ase omuiga oyomo bwa matanga na gutumanyi mulikito Sam Miyenda yaikirenga kibono goikatwe bange twenzi nonyini ntwa banyene tochakoligere nga kitogokora kwagache nse yaitonya konyagorore kiagara mbobere. Waziri omukuru Dr. Matiang'i atobeke toba abantu bagesona ngabantu bande bakogamba ntitobereke sona yani ntura abantu bagesona tole ntoko babantu bagesona Nigoritukoria rero arenge asa matanga imeye bunge ya Bomachoge Chache asaire ribaga na gusanga enkwana ya guchia asa bamenyi bensemeyo uzangu na dada hapo mnataka twende tutaenda na mimi niko mbele. Ukwana asensemeyo Dr. Matiang'i nigo agendera gwe kereko ko aseganga yayo kulia ekeru kyoborai bense na gusaba abagusi bonsi komubwatesia aseganga yaye ocha ngangene nduzi no ene gotie tochakane Osewa natali boigo na umota geteigo tochakane na barabu bas nigo asaba egesa kukwanekia obomo anene mono abarai kurwa asensemo ya gusi rigotinya eganga yayo kulia ekirogo kyoborai bense totebani muno tokogenda tubwatane ngora nende ntobasa koironde kiara tosikane buya nende tigamba tebi ndeba nganto bwate birenge biya agati ya itontu tweka nabo tokwana toigwane ikera bana abonzi baminto twenzi n'abantu abamotole tindage tinche bocha kwatanekana nonde bwenzi no ena abana baminto nende nimanyite na moigwete gore oyo mwana oyo minto legaiga oyo no mwana ntokwane na ndo muntu omuyare nabo tokoiwana toko babantu bagesona nonye n'abarayi bali baito bale gaiga. I am appealing to my brothers and sisters, all of us who are in leadership, in one way or the other. Sasa imefika wakati sisi wote tujipange na tusikize hawa wananchi. Matiang'i nigo agikire bikoro by'abanyanyimbo gutumia chinguru ekero okorobekana gwo kwenekegwa asense ya Kenya. Ikire bone ngaki enkongu mwaro cha magana bete muisonde gaiga ekere bintu biko bengenje kabireria abana baito bago ituchingoma neinde abantu bali babwate chinguru cyo bogambi gotogambera bamenya batebanga n'abantu begesa kweke mabajete baje koreta mangana iga baminto hakinu abantu baminto moroje ngambu yatole bunense moroje ngamana. Reporter ya Getembe Sam Miyenda.